Nei, fokka mér rétt. Fokka mér glipi. Allt sinni bóki ástinu maður. Danni, hvað eru þið maður? Ha, við erum í skóla eddi það, við erum að klára að fækja vídeo. Já, þið verða drullu gassantina, það svona cirka hálftíma við sko. Já, hvað, ha? Ásantina hálftíma? Nei. Drífið ykkur. Fokk maður, geir, við erum ekki tími í þetta sko. Á, við drýmum okkur. Jú, ég ekki búin að heyra Einar eða, vitið ekki hver hann er? Nei. Sitt. Hörðu ok, bara drífið ykkur, það er svona haldið með össatíðina. Ha, hvað segir? Það er svona haldið með össatíðina. Gamla bíó? Já, hvað er að ég verið drittu sama? Drífum við bara, þessu 20 myndir, gestið hérna. Segðu hvað fyrir? Svo lítill í mér og þreyttur og bara ekkert að nenni þessu. Við skráir ekki bara vegan. Veit, við gerum það alltaf, þú vorum bara að sjá það strax sko. Já, meinar. Ég veit ekki hvað ég gera. Þetta ekki. Fyrir, já, þá er þetta dæmi. Eitt af þessum skemmtilegu hlutdeildunardæmum. Nú, við þurfum að fara í gegnum það, þetta er náttúrulega exit. Og þetta er kósinus og við þurfum að fara að þetta bara flýtileg. Þannig ég er þetta geggjað mig. Já, hver á. Skýta hægði. Skýta bara í mér, gruglega það, skýta bara. Virka það. Þannig getur bara að læra mig skýta í buksana. Það er þetta helviti góð hugmynd. Já.
Þórunn, hérna, kom meðlega smá vandamál upp, sko. Hvað er í gangi? Hvaða lykt er þetta, Bendir? Ég var að skýta í mig. Ég veit að fyrirgefðu, ég ógeðslegur. Bara fyrirgefðu með þetta. Bara, geturðu ekki farið út og... Jú, ég bara minnst á allt. Komdu þér út? Já, ég veit, fyrirgefðu, ég ógeðslegur. Þórunn, þarf ég eitthvað að koma aftur? Nei, okay. Drullaðu þér bara út. Já, ég með það. Oh my god, gefur sér saugur. Já, góðan daginn, Gísli Einarsson heiti ég. Við erum stödd hér í Fjölbrautaskólanum í Garðabæ og við ætlum að fá að kynnast aðeins nemendum þar og fá að sjá hvernig lífið í skólanum er. Komið með mér. Já, við erum komin hér inn í FG og við erum með hann Benedikt til að kynna fyrir okkur. Sæll, Benedikt. Sæll, Benedikt. Gaman að fá þig, Gísli. Ég rosalega spenntur að fá að sýna þér en fallega skóla í Garðabænum. Já, þessi skóli flottur. Hvar eigum við að byrja? Þetta dálítið stór skólar. Við getum byrja hér. Hérna já, breki til dæmis. Já, nákvæmlega þetta. Það hefur þriði veggjarinn sem hefur brotinn. Sem betur sparkan í stólinn og hann á samt efni á þessu. En við höldum bara áfram. Þetta var breki. Breki, ok, gott að vita því, en herðu, segjuðu okkur nú aðeins frá skólanum, vístu verið minna, hvað? Þessi skóli alltaf algjörlega frábæri í Garðabænum, minna, nóa brautum, nóa ólíkum nemendum, þetta bara geggjaða skóli. Já, talandi nemendur, getur sagt okkur frá nemendunum, til dæmis eins og þessa stelpur hér? Já, þessa stelpur, já, það eru hérna, nýjar 07 komnir í skólan, það er elsku svolítið að stara og horra skringa lágmann, sko. Smá svona kvíslilegur hjá þeim. Já, svolítið kvíslilegur. Það mætti segja orðað að þannig, sko. Herra, kíkjum minn aðeins á kennslistana og segja okkur frá kennanum. Já, endilega, við skulum gera það. Já, takk að þetta. Þetta eru frekar áhugaverði krakkar, já, en... Fyrsta eð. Já, við erum komin hér á fyrsta eð. Hvað eru þessi skiltana þessar að höra? Svo sér, þá er þetta símileg stofa hjá starfrakenna Þórinni. Hún er alveg snældu villi sem er með síma. Mættu ekki inn? Ég get alveg prófað, sko. Þessu heyrið, þá hefur verið að kenna starfræði. Alexandra, nefðu síman! Þú fættu bara í áfólk, komdu með þetta núna. Hérna, við skulum bara ekki kíkja meira hingað inn. Halda áfólk kannski? Ætli það ekki. Gekkað. Já, og þú ert að útskjóðast núna það ekki? Jú, bara eftir þessu hann. Já, þú meina, herri, enna, þessi stóa, hver er þar? Þetta er Páll Viljason í heimsbygginni. Páll? Já, Páll. Mættu ekki inn? Já, skulum prófa. Banka bara fyrst. Bendit, hvar eru nemendunir? Sér þá eru þeir ekki hérna, við skulum bara fara í burtu, það sem er best. Af hverju eru ekki nemendur þarna inni? Skulum ekki tala um það. Ok. Það, herðu, við erum komin inn á þriðja hæð. Já, og hérna er fatahönnubreytin okkar, hún er geggjum, æðislu breytin. Hanna sjáum við til dæmis Franklin, hann er bara verið í skólanum í rúm 20 ár. En... Já, þú meinar. Sem er taka sinn tíma, það bara svoleiðis. Nú skulum við bara halda áfram. Já, það nú ótrúlega hvað nemendur geta verið lengi hérna í fjölbrautaskólanum. Nákvæmlega, sem við taka sinn tíma, en hérna eru komnir í spænskustofunni, en Snædísar. Já, mættu við segja hæ. Skulum prófa hann, ég nú ekki mjög vangar, mig grunni ekki eitthvað, en auðvitað að læst þetta Snædís. Hún læsir sinn nemendur úti. Já, þú meinar, ok. En það gekk ekki lengra. Já, og hvað brautast þú áttir á? Ég á félagsvísindi braut, ég að læra svona sálfræði og svona kjaftæði. Já, það nú áhugaverð. Hvaða lykt er þetta? Ég veit það, þetta er fiskilyktin á kennurunum. Þau eru mjög duglegi því að við erum að fiska í hættu sem þetta, eða bara alla daga. Þannig að þeir sem sita hérna, þau eru alveg finna fyrir þessu vel í nefið. Já, meinar, ætlum við að kíkja núna niður? Já, við ætlum að kíkja niður, alveg neðst. Hvað er þar? Það er aðalstjórnin. Já, hérna erum við komin næstu, hérna er ókesslanum 5 hotni. Já, er þetta aðalstjórnstofan? Þetta er aðalstjórnstofan, þið virðulega aðalstjórn. Já, þetta er dálítið skrýðið stofa. Já, heppilega hittum hérna á, ert þú ekki fósettinn? Ha? Ert þú ekki fósettinn? Nei, ég bara fórum að íþrú. Ó, ok. Hvað það veginn, leir að setja sig sjálf, sponsora nokkuð. Jæja. Á, það verður stelpa. Og er þetta aðalstjórn hér? Þetta er aðalstjórn, eins og sér hann að þetta skilti hérna, þetta er náttúrulega
Ingibert var að fá sitt en stundum heldur þessi skólastjóri en nóg með það. Kannski ekki hér inn. Já, og hérna aðstöðna stofan og eins og segi, hérna gerast allir hlutinir. Já, takk fyrir þetta Benedikt. Þetta er mjög flottur og áhugaverður skóli og geggjað krakkar í skóla. Nokkra bæta einu, ég hef heyrt geggjað hluti leiklistafélagið í þessum skóla. Er mögulega ekki að geta sýnt mér það? Já, þau eru geggjuð og góða við það, þau eru nefnilega bara rétt handa við hornið. Þannig að við skulum kíkja það. Já, við kannski kíkjum það. Já. Kom. Já, við skulum þá koma okkur, þú ætlar að sýna með leiklistafélagið, en kannski bæta einu, hvað er þessi stofa? Mín nefnd sko rollan en það mætti ekki hér enn að bíða þannig að það er ekki gott að sína það Já, hvað þetta út? Já, helst Ok, hvernig var leiklist að byrja? Höldu bara áfram Já, gekkja Já, þá eru mættir úti og samkvæmt Benna eru við komin í leiklistafélag FG Nákvæmlega, hérna, hér sjáum við nokkar meðlemi sem eru í næsta leikriti, alveg 100% Hvaða leikriti það? Það hvað, gæjur og pýjur heldur og þeir eru hérna Kalli og Steppi og þeir eru heldur stór hlutur við þessum hef ég mannrétt Já Takk fyrir að landa með okkur núna hefur þessum þætti lokið en í næsta þætti fyrir við okkur um lífið í skítaskólunum Flensborg þar sem við fáum að sjá hvað allir eru umurlega glataðir Jæja, góðan daginn, krakka mínir. Hvað segir þá í dag? Gott. Herru, eins og vitið, þá nú komin í jóka. Þá nú gott að gera sig bara huguleg. Ég ætla persónulega að fara sokkum. Nú byrjum við bara þennan tíma. Standið nú upp. Herru, þá gerum okkur bara reddi í þetta. Það bara byrjum alltaf að aðeins að tegja, sko. Við erum bara að strísna eitt. Það vinstri fótur, framan hann hæri, hæri fyrir aftan. Og drugum andan djúgt. Alex, fáðu símar stofa? Já, ég sagði úr símanum. Já, símarast tími. Nú ætlum ég að sína ykkur eina þessi klassísku. Hver eru henni að öll á bakið, ég fylgja eftir mér. Hvernig er þetta alveg? Hver er henni jóka henni hjá mér, síðan fyrstu henni. Hæru, ykkur er þetta alveg, fættur upp í loft. Upp með mjóbakið og halda Ok, þið haldið þessu stöðu hægt Líka Það sem að skoða stöðu líka Flott hjá mig hefur þetta Æ, Petr, mér get ekki Kofina, er þetta tegjum að degni? Það er fjörðsmast, veist bara hvað tegja þetta og hvað er Flott hægt, Sandra Þannig, skóm Við ætlum svo að fara í sofandi hundin Við erum bara niður Hjertið það, hjertið það, já, hjertið það.
Já, Vili, herri, já, ok, við þurfum að skjáða röpunum. Já, herri, ok, kemur til þær. Hvað stóða, hvað stóða? Já, kem. Í anskottinu. Já, Vili. Nei, við þurfum á innunni, maður. Prófa að slökka að kveikja það. Virkaði það? Nei, herri, kem, hvað stóða? Hvað stóða, hvað stóða, kem. Nei, það er svona að tjekka hvernig til námsleika. Þetta er ekki röðin. Nei, það er svona að vona ekki. Nei, hvað er bara? Ja, það er bara. Hvað er að gera? Það er röð, sko. Nei, glemt þessu. Nei. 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 Drulli ykkur aftast, ég búin að bíða þetta frá klukkan 9 út. Drulli ykkur út. Vandræði eftir skammar ógeðin ykkur. Það byrja mjög snemma, sko, það bara staðan. Já, það er þetta reyndar að reyndja, sko. Já, reynast þetta. And we got them revolvers, we them niggas you should get at. If you got a problem with them hollow tips, hit them. Man, that's just something, we got them Lucas, them Rubies, them M1s, and they all for sale. Got that 9mm, got that 10mm, got that little deuce, deuce, and they all for sale. Got that old 3-pound, got that new 4-pound.
but no, they don't. Make your check come at the neck. Disrespect us, no, they won't. Boy, don't even try to touch me. Boy, this beat is crazy. This is how they made me. Houston, Texas, baby. Ég ætla bara að stakka upp að fara í IKEA. Hver elskar ekki að fara í IKEA? Og þetta ofnæmi, aldrei heyrst þetta aður. Þú veist, það er vitalega ég sem er ofnæmi fyrir sultinni, sko. Þú veist, IKEA er sulta. Herru, nú veist við erum komin núna hérna inn í aromatíkuhöldina. Þá skulum við opna bækunar á blaðsíu 58. Þar ætlum við að læra nokkra ljóðhöfundi. Sorry, hvað ég segi? Já, Þá erum við með hérna Við erum ekkert hverjum að læra Hún var að slappa af með þessa tannkvittin Heldur þriðja skipti í vikunni Skilurðu, ég þarf að setja upp sólgleraugun þegar hún brosir Þú veist sko, ég nenni að lækka um að hausa Já Tölum hérna skefinna Já, tölum skefinna Út til hvernig okay. hérna fyrr Var hann ekki eitthvað 12. maí eða eitthvað Nei, 12. mars Já, massi alveg bara gættið, það var alveg heitt út og snjóra fann Já, það gott við En þú veist, hvað með herbygginn? Já, við erum náttúrulega Ég og Kolfinnur erum saman Sækir Kolfinna Jú Veistu, ertu fann hún grínast í mér? Hva? Ég sagði við fyrir svona mánuð að mér langaði að vera með þér í herbygginn, sko Ó, ég ágæði smá ekki, sorry Af hverju myndirðu ekki vera að vera með mér í herbygginn, ertu vel að Kolfinna við mig, sko? Þú veist, sko, ég og Birta, við ákvæðum að vera saman í herbyggi í skíðaferðinni fyrir svona mánuði og nú voru hún að segja að hún gleymdi Gleymir ekkert svona, sko Ok, sorry, ég get ekkert gert í því að allir vilja vera með mér í herbyggi, sko Já, þú veist, sorry, ég, þú veist, það bara tveir saman, ég get ekkert allt í gert Já, ég löngu bara að segja það Já, það sem ekki mér ekkert Hætti þessu Lilja, ég er að tala um Birta Máli tala? Sussa þér á Hún sussaði á mig. Vanda starfsmenn í mötun í því. Ég var skráð því. Hvað ætlum að fá því? Pítsu og borgaði það, hvernig það? Hvernig get ég aðstoð þig? Já, það er daginn. Bara að tala af hérna Ó, hérna Sigga! Fórstu bókinn smenna! Ha! Ha! Ertu ekki fólki besta einhverjum mína? Gerið þetta ekki! Ha! Jesus, komdu komna! Hjálpi, Sigga, ég bara NEI! Sigga! Þetta öskur kom þetta bara sjúkla flatt upp á mig Skilurðu, hvað átti ég að gera? Átti ég að segja nei við hann? Vi vorum aldrig komma långt och det var inte så. Vi vorum aldrig komma någonstans. Skulle det
ok, þú veist, þetta var ekki í lagi. Hvernig er þetta bara hægt? Eins og við vitið, er hún alltaf bestu vinkonur. Það kemst hans það enginn. Hei, veitðu hver fækst þú hann á sleikju? Þú færi sko einn sleikju og setið símaðan í símahóttinni á Kristínu yfir hinn. Veitðu Kristín, þetta mikið margar sleikju fyrir margar síma. Að sjálfsögðu, einn sleikju fyrir hvert síma. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10. Hæ, Kristín, hverðu? Ég kom inn á 10 síma. Já, því það ekki 10 sleikjar. Já, gef að takk fyrir. Ok. Takk fyrir. Getur að byrja því að horfa í myndarna og sagt hvað þú heitir? Já, ég heiti Snæfríður Gunnlaugsdóttir. Og hvar býrð þú? Og ég býr í Keflavík. Já. Hvernig kemst þú í skóla, Snæfríður? Ég labba. Labbaru? Já. Af hverju tekur ekki upp strætó? Ég er mjög umhverfisvæn og ég byrja bara daglega því að taka góðan göngutúr. Þetta er bara smá spöl, ekkert langur. Hvað leið labbar þú? Ég byrja því að labba frá Keflavíkflugvelli. Labba svo þaðan inn í Keflavík. Tek stíin fram hjá extra versluninni og tek svo bara Reykjanesbrautina og labba hliðinu henni, fyrir fram hjá Reykjanesbæjar skiltinu og já, tek smá skokk þar hann á milli og svo bara gegnum Hafnarfjörðinn og það í Garðabæ. Hvenær ertu mætt í skólan? Ég er mætt 7.45. Þannig að þú hefur tíma til að læra í skólan fyrir tíma? Já, algjörlega og ég get klætt mig úr fötum að því sjá að ég er alveg vel hlætt. Það er kalt í Keflavík, ekki? Það er. Hversu lengi hefur þú verið að labba í FG frá Keflavík? Ég byrja í FG árið 2002, þannig ég byrja þar í ágúst 2002 að labba. Og þú hefur labbað í skólan alveg síðan? Já. Hefur einhvern tíma fengið far frá fóruldum eða tekið strætó? Sko, nei, mér eru oft buðið far, en ég neitaði því alltaf. Takk fyrir Snæfríður. Takk. Nei, oh my god, jú, nei. Sko, fucking ógeðslega drast. Yes, my love.